Apaan tuh? Wahai, lihat teman-teman. Wow, ini ada mobil-mobilan teman-teman. Wahai, lihat. Nah, yang ini mobil balap McQueen. What? No, it's not. Hey, Zork Blinker Zone. Good comeback, girl. Wah, keren sekali. Wow, lihat di sana teman-teman. Ada tumpukan berwarna biru. Widih, cantik sekali warnanya teman-teman. Nah, ini sudah ada keranjang berwarna hijau. Nah, sekarang kita kumpulin ya teman-teman. Lihat, wah, ini pasti kotor sekali. Widih. Nah, sekarang kita masukin dalam keranjang. Nah teman-teman, siap kita masukin dalam keranjang. Baru kita cari air bersih ya teman-teman. Wow, ini kotor sekali. Widih, ini apa ya teman-teman? Keren sekali. Wah, ada mainan hewan lagi. Wih, ada yang kecil. Wow, ini mantap sekali. Widih. Wow. Nah, ini yang terakhir. Lihat teman-teman, mainannya sudah kita kumpulin. Sekarang kita bersih. Nah teman-teman, sekarang kita bersih. Nah, ini sudah ada airnya. Lihat, airnya sangat bersih. Nah, kita bersih yang ini dulu ya teman-teman. Lihat, wow, ini sangat berlumpur atau sangat kotor. Ayo kita bersihin. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil balap berwarna biru. Wah, mantap sekali. Nah teman-teman, lanjut lagi ya, kita bersihin yang ini. Wahai, lihat teman-teman, yang ini truk tangki berwarna biru lagi. Mantap, sudah bersih. Nah, lanjut lagi ya teman-teman, kita bersihin yang ini. Wahai, lihat teman-teman, yang ini kereta api Thomas. Wah, mantap sekali. Nah, lanjut lagi ya teman-teman, kita bersihin yang ini. Wahai, lihat, yang ini beko eskavator. Wah, mantap sekali. Nah, lanjut lagi teman-teman, kita bersihin yang ini. Wah, ini kecil sekali. Wahai, lihat, yang ini bus tayo. Wah, mantap sekali. Nah, lanjut lagi ya teman-teman, kita bersih yang ini. Wahai, lihat, yang ini forklift. Nah, ini untuk mengangkat barang. Mantap sekali. Nah, lanjut lagi teman-teman, kita bersihin yang ini. Wow, ayo kita bersihin. Wahai, lihat teman-teman, yang ini seekor sapi. Wah, mantap sekali. Lanjut lagi. Wahai, lihat, yang ini truk molen. Wah, mantap sekali. Nah, lanjut lagi ya teman-teman, kita bersihin yang ini.
Wah, hai, lihat, yang ini motor-motoran. Wah, mantap sekali. Lanjut lagi teman-teman, kita bersihin. Wah, hai, lihat, yang ini bus tingkat. Wah, mantap sekali. Nah, mainannya tinggal beberapa lagi teman-teman, kita bersihin. Wah, hai, lihat, yang ini truk oleng. Wah, mantap sekali. Selanjutnya teman-teman, widih, ini keren sekali, kita bersihin. Wah, hai, lihat teman-teman, yang ini tembak-tembakan koboi. Wah, mantap sekali. Nah, selanjutnya teman-teman, kita bersihin yang ini. Wah, lihat, yang ini truk tangki pemadam kebakaran. Wah, mantap sekali. Nah, lanjut lagi teman-teman. Ini sepertinya mainan hewan. Wah, hai, lihat, yang ini seekor onta. Wah, mantap sekali. Nah, mainannya tinggal 2 lagi, kita bersihin. Wah, hai, lihat. Yang ini truk trailer. Atau truk kontainer. Wah, mantap sekali. Nah, ini yang terakhir, kita bersihin. Wah, hai, lihat teman-teman, yang ini kapaknya Sitor. Wah, mantap. Lihat teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya ya teman-teman. Bye-bye.